nama iya Betanda ngemesai ke iya. Pemeri mega ulih diberi online ba akaun tu. Ulih meri pemeri ba website. Terus ngelalu ke pedatai kita ti ba Facebook enggau ba ditu. Semua kita ditu tepik jari kitai ngemesai ngeninggi ke nama Tuhan kitai. Amen. Haleluya. Puji ke nama Tuhan. Sema betemu baru kitai ba hari minggu tu. Nyangka ba hari minggu tu engka bisi orang ti keterubah iya datai ngagai gerija kitai tu. Bisi lambai ke jari kita ti keterubah iya. Aku si meda din ngagai sepiak orang ti ba kiba kanan say hello ngagai iya. Okay, kami ngelalu ke penatai nuan menyadi. Haleluya. Awak ka lebah lebuh maya pulai lagi nuan ulih ngambi siti borang ba belakang di bala share deka nyuai ngagai nuan. Okay, pia mega ngagai semua bala kitai. Kitai pagi tu kitai terus deka ngeninggi ngemesai ke nama Tuhan kitai laban iya layak dipuji kitai. Amen. Aram kita sama-sama berdiri. Kita deka nyerahka awak tu ngagai jari Tuhan. Awakka pemanah pengasih Iya serta kita deka ngemuliaka nama Tuhan kitai. Amen. Haleluya. Terima kasih Apai ke pemanah Nuan pagi tu Tuhan. Kami ngeninggi, kami ngemesaika nama Nuan laban Nuan Raja atas segala raja. Tuhan ti pemadu bekuasa. Pagi tu Tuhan, Sukacita ti begelora deka terus mengalir ba gereja tu Tuhan. Ngagai bala menyadi kami meda secara live ba Facebook mega Tuhan. Haleluya hadirat nuan terus ngemenuhka setiap iku ati kami Tuhan. Berekatka puji sembah kami pagi tu Tuhan. Awakka uh, pira ti berunggut diinjuk kami ngagai nuan. Berekatka pastor kami ti mai jaku nuan lagi Tuhan. Awakka jaku nya Tuhan. Haleluya dikena nuan. Oh haleluya terus Tuhan. Oh ditanam dalam benih dalam pengidup kami Tuhan. Lalu kami nyerahka semua gempuru kami apai pagi tu ngagai jari nuan. Awakka nama nuan ditinggika, nama nuan dikemesaika, laban nuan Raja atas semua raja. Haleluya. Di dalam nama nuan Tuhan Jesus, kami dah besampi. Amen. Shalom. Shalom. Haleluya. Aram kita muji nyembah ya. Haleluya. Bapa terima kasih Tuhan. Ya Tuhan. Nuan meh Raja kami. Jesus Kristus Tuhan. Ti nyadi pengelepas kami. Terima kasih Tuhan. Laban nuan manah. Terima kasih Tuhan. Laban nuan setia Tuhan. Amen. Haleluya. Nya meh kami bekumpul ba endur tu Tuhan. Kami deka muji ngemesai ke nama nuan. Oh. Kami berkumpul Tuhan di hadapan takhta. Sujud menyembah dalam indahnya hadirat-Mu. Kami Kita menyembah Haleluya. Oh. Nyembah Nuan. Ku nyembah Nuan. pengidup Tuhan. Oh, nang amat Tuhan, kebuah kami hidup. Kami dekat nyembah Nuan. Kebuah kami bisa seput. Laban kami dekat nyembah Nuan. Kebuah kami datai. Laban kami dekat nyembah Nuan. Jesus laban nuan nadai bandingan iya nuan nadai tandingan iya. Nuan mah pun nuan mah nyadi ke sumber semua ti diguna kami. Jesus nuan mah semua iya. Tanpa nuan Tuhan ti nadai nuan Tuhan. Dini endur pengidup kami. Tang lebuh kami bisi kaul enggau nuan. Pengidup kami enda ulih dilamun ulih nama utai ti nanggul nekul gelumang ba dunya tu. Pengidup kami enda chelap. Tang pengidup kami terus besemarak dalam Nuan. Laban kami nemu Nuan mah pun. Nuan mah sumber semua. Nang amat Tuhan, kebuah kami hidup, kami deka nyembah Nuan. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kami dah besampi. Amen, amen, amen. Haleluya. Garam kita ya ngenduduk ke diri. Amen. Amen. Padah ngurus pihak, puji Tuhan. Tuhan kita badas. Amen, amen. Tuhan kita pemadu-madu ibadas. Haleluya. Lalu uh, pagi tu ya uh, indah lebuh maya bala praise and worship dia. Okey, saya ke uh, Kobah ditukar. Okey. Tuhan asai ke madah ngagai kitai. Wow, ba musim ti baru tu. Ya, ba musim ti baru tu. Mana nyala-nyala. Ingat kita lebuh Tuhan Jesus mati ba kayu regang. Pukul 12 tengah hari, Tiga jam. Nama utai ketiga jam? Gelap. Tiga jam. Jesus ngasai ke Eloi, Eloi sabatani. Tuhan, Tuhan, nama kebuah nuan ninggal ke aku. Tang dalam tiga jam nya, Jesus ngasaika ditulak, ngambika nuan enggau aku ngasaika pengidup. Jesus asaika dikenggaika, ngambika nuan enggau aku ngasaika kerendut Apai sebagai anak. Nuak Jesus dalam tiga jam nya ngasaika derempu. Kediri-diri nempuh nama ti kena tempuh Tuhan Jesus? Semua kuasa pemetang. Sebut semua. Ya. Kuasa penyakit, kuasa antu, kuasa nama-nama, kuasa pemetang. Terus hari pun datai ngagai Adam. Adam, dosa asal, Jesus ngambi semuanya. Amin. Ngambi ke nuan enggau aku diasaika. Bah, nama kebuah aku nyebut petang, tiga jam petang. Petang bejaku ke pasal kesunyian. Petang bejaku ke pasal. Nuan kediri nempuh utai. Petang mega bejaku ke pasal tiga taun, dua taun tu, ya. Kubit tu ngusak asai ke, wow Lord, nama utai tu, nama utai daya aku. Leka jaku ti datai ngagai aku kiak tadi, ba musim baru tu, let us have a dream again. Awakka kitai bisi Juluk ati baru. Ok, enti aku semina nyebut awak ke kitai bisi mimpi. Mimpi nama tadi neh? Ukai. Nya bejaku ke pasal nama utai ka dikereja kitai. Let us have a dream. I have a dream. Our church we have a dream. Gerija kitai bisi juluk ati jauh utai ka dipeda kitai. Tiap iko keluarga ruang bilik kitai jauh utai ka dipeda kitai. Amin. So nya alai aku selalu bejaku munyi tu. Awak ke kitai tu anang ngembuan runding manuk kampung. Awak ke kitai tu baka runding menaul. Ha? Leaders maya kitai belajar kan? Ya. Dinga, runding kitai anang baka manuk kampung. Nama bida bida manuk kampung enggau menaul? Manuk kampung nemu ngeranjai aja. Nama utai kena peda iya ba endur iya ke ngeranjai. Nama utai giga iya belut. Utai ke semak dia. Tang nama sebut Tuhan ngagai kitai dah. Ya. Lebih agi we leaders sehari tu kitai bisi meeting. Nama utai ke sebut Tuhan ngagai kitai. Awakka kitai baka burung menawa. Amin. Padah ngurus pia, kitai baka burung menawa. Nama kebuah Tuhan bekesemaka burung menawa ba pengidup kitai? Laban burung menawa iya terebai tinggi. Udu agi rabut, rabut, ribut. Ribut kabut. Udu agi biau balai. Aku ngena jaku Iban jaku orang putih au. Rilik agi. Relax agi burung menawa. Nama kebuah dah? Laban nya jaku kitai nya ukai batu ke penekul dalam penusah ti ditempuh, nya nyadi ke batu loncatan iya. Padah ngurus pia ukai batu penekul. Tang nyadi ke batu loncatan. Ribut kabut. Nya ngasuh nyadi orang ti ngelala Allah Taala dinga peperangan kitai ukai enggi kitai. Peperangan iya nya enggi Tuhan Jesus. Nama kitai burung menaul utai ti iya relax ngebak nama ngeremai ke sayap iya aja ditiup ulih nama angin lalu relax agi iya. Mata iya tajam meda pandangan ti jauh. Burung kampung tadi manuk kampung tadi meda baruh aja utai ke keranjai. Tang utai ti dipeda mata Menawa jauh empa iya. Utai ke dipeda bala gerija, utai ke dipeda bala ketuai, awakka rampa menua dipeda kitai jauh. Dinga utai ke disebut aku ditu iya nya, tiap iku kitai bisi peluang enggau ruang meri pangka ti besai ti dikena Allah Taala. Amin. Amen. Tang anang sekali ngasuh Runding kitai diikat ulih baka manuk kampung nya tadi. Anang sekali ngasuh runding kitai diikat ulih pengelemi kitai. Anang sekali ngasuh runding kitai tu tepantup laban utai ke ditempuh, utai ke di di betunga mua ngagai kitai. David lebuh iya betunga mua enggau Goliath. Nama utai ko David lebuh iya betunga mua enggau Goliath? Goliath nuan datai ngagai aku ngemai pedang ngemai ilang. Tang aku datai ngagai nuan, aku datai ngagai nuan. Amen. Aku datai ngagai nuan dalam nama Tuhan. Haleluya. So kitai datai, kitai ngemai pengidup kitai tu, kitai bejalai dalam pengidup kitai tu. Never depend on your own strength. Anang sekali begantung ba pengering kitai empu, ba pemandai kitai empu, ba. Aku selalu nyebut munyi tu, anang begantung ba lima indera kitai, ba utai ke dipeda, ba utai ke didinga, ba utai ke disium, ba utai ke disepi, ba utai ke diasai kitai. Anang bejalai bepun ba semua utai nya, tang bejalai dalam pengarap ti udah dilempaika kitai ngagai Tuhan Jesus. Amen. Saya mempunyai impian. Jangan menyuruh impian itu hanya padam begitu saja. Sebab Tuhan memberi kita ruang dan peluang masa ini. Nya kebuah ku nyebut nya tadi anang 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 ngasuh pengasai nya madam ke nya. Menyadi dalam Tuhan. Ba satu raja. Ba satu raja, nama utai ti nyadi ba satu raja? Elijah. Tu bejaku pasal Elijah satu raja 19, bepun ari 12. Nama utai ti nyadi di dia? Utai ti nyadi dia, Elijah iya terkena Tuhan enggau luar biasa. Indah ngasuh nama Api ari langit datai lalu makai nama terpakai piring ti dinyuk ke sida iya ngalahka bala Baal. Okay. Tang udah udah nya nama utai ti nyadi ba Elijah? Utai ti nyadi ba Elijah tu terkumbai aku enda nyalah-nyalah lebuh maya asai ke iya tak Petang sekali asai utai ke dipeda. Baka asai ke tiga tiga jam ja tadi. Ya. Asai ke baka musim kubit tu. Ya, nadai utai ulih dikereja. Asai ke baka David benung betempuh ke enggau Goliath. Okay. Tang maya nya Elijah udah beperang. Tang iya pansut ari senario nya, iya ngasaika Tuhan nadai orang enggau aku. Iya ngasaika rempu sunyi. Iya ngasaika rempu kediri. Indah tiga taun setengah iya besampi nadai nadai nama nadai ujan, ujan nadai. Lalu amat tiga taun setengah nya nadai. Ya, kitai macha semua nya tu ku ngambi senario iya ngagai kitai. Tang nama padah Tuhan ngagai ngagai sapa nama nya? Ngagai Elijah. Lebuh iya nyebut iya ngasaika nebu kediri. Elijah bisi 7000 iku. 7000 iku orang udah disediaka aku enggau nuan. Orang ti enda negu Baal. Orang ti enda negu nama utai ti dikereja kuasa pemetang. Ingat aku tu ngelansa lalu cherita uh, Elijah tu. Nama utai ke dipelajar kitai dia dah? Utai ke dipelajar kitai dinga tu. Tuhan udah nyediaka anak iya. Ati anak iya ti amat-amat nitihka Tuhan Jesus. Amin. Amin. Nya alai lebuh kitai ngasai ke nebu kediri. No, no, no. Nuan nak kediri. Nuan nak silu-ilu. Tuhan ngau nuan. Lalu Tuhan udah nyediaka orang ngau nuan. Tuhan udah nyediaka 7000 iku orang. 7000 iku orang. Tuhan madah ngagai iya. Ya, Tuhan madah ngagai Elijah, aku udah nyediaka 7000 iku orang enggau nuan. Iya ti enda negu Baal, iya ti enda negu kuasa ti ukai enggi Tuhan. Iya ti enda tuchi. Reti jaku nya, iya ti dinyuaka ngagai Allah Taala dikena iya. Menyadi dalam Tuhan nama utai dipeda kitai ditu, nama utai dipelajar kitai ditu. Ya, lebuh nuan nempuh semua utai. Lebuh nuan nempuh semua utai. Dinga utai ke ditempuh nya nuan nak kediri. Amin. Nuan nak kediri. Bisi orang besampi ke nuan. Sebut ka jaku, bisi orang besampi ke nuan. Amin. Tuhan nemu negu-negu ati anak iya. Percaya kita itu Tuhan Tuhan ti idup? Percaya anak. So, Tuhan ti idup tu bejaku ngagai anak-anak iya. Okay, besampi ke sanu, besampi ke sanu, besampi sanu. I experience this. Aku udah ngasai ke tu. Dalam semua utai ke ditempuh, Tuhan udah negu orang bukai. Ya, besampi ke sanu. Ba maya tu, ba maya tu. Amin. So nya alai aku selalu nyebut tu. Okey, orang ke 7000 iko tu bejako ke pasal sida bisi kaul ti idup enggau Tuhan ti ke idup. Iya ti nemu hasrat ati Tuhan, juluk ati Tuhan, utai ti dikereja Tuhan. No, nuan enda kediri. Nuan bisi orang nyukung besampi ke nuan. Amen. Sebut leka jaku, aku enda kediri. Tuhan enggau aku. Ba bup Matthew dah. Ba bab bup Matthew bab ke-14. Ba bup bup Matthew bab ke-14 ayat ke-15. Nama utai ti nyadi dia nang semua kitai nemu tu bejaku pasal mujizat ti besai. Okey. Berap aku nanya kitai pulai ke pulai ke homework kitai. Berapa iko ikan ti ulih meri makai berapa ribu orang? Berapa berapa tukuk nama nya tukuk tukuk ruti iya ti ulih makai berapa iko orang berapa iko tukuk rukit ruti? Lima udah nya berapa iko orang diberi iya makai? 5000 iko orang. Tang perati ga nama utai ke disebut ulih nembiak iya lebuh nembiak iya betempuh enggau utai ti luar biasa nya. Ya. Nama nama utai ku nembiak Tuhan bejaku ngagai Tuhan, ngagai Tuhan Jesus. Ya, ngagai Tuhan Jesus. Jaku iya madah. Okey, aku macha kitai. Lebuh hari nyau lemai, sida murid datai ngagai iya lalu bejaku, Nul tu nadai mensia, peratika leka jaku garis nadai mensia. Lalu hari pen nyau lemai, garis leka jaku hari nyau lemai. Asuh orang mayuh tu mupuk. Reti nya asuh orang mayuh tu pulai. We cannot handle them. Kitai tu enda ulih meri orang tu makai. Lemai hari nadai orang, nadai kedai Sky One dia. Amat enda? Nadai. Nama agi? Ya, hari penyau malam. Nama penyadi nadai daya tu? Nya reti jaku nya, nadai daya. Okay. Sida iya lebuh betempuh enggau utai nya tang nama utai agi. Okay, nama dia madah. Okay. Asuh orang mayuh tu mupuk ngambika sida bejalai ngagai genturung pendiau lalu meli pemakai kediri empu. Nah, lalu meli pemakai kediri empu. Sida iya ngena runding mensia. Ko Jesus bejaku. Sebut leka jaku. Ko Jesus bejaku. Sida enda ibuh mupuk. Okay, erti jaku nya anang ngasuh sida iya pulai. Ya. Anang ngasuh sida nya pulai. Kita empu meri utai ti diempa. Kita empu. Sida nadai utai diberi, indah sida empu pun nadai pemakai. Jesus nyebut, kita meri sida nya. Berapa iku orang tadi? 5000. 5000 nya semina orang ke tuai aja ditung 5000. Orang ke biak agi? Ya. Orang ke indu agi? Amat enda? So, ko iya dia madah, ko sida bejaku, Kami semina bisi lima tuku ruti enggau dua iku ikan. Ko sida, tang ko Jesus, Chukup nya. Sida iya madah, berapa tuku tadi? Berapa ikan? Ya. Lalu ko Jesus bejaku, Bai utai nya ngagai aku. Sebut leka jaku, bai utai nya ngagai Jesus. Bai penanggul kitai ngagai Jesus. Bai semua pekara kitai ngagai Jesus. Amin. Bai ngagai Jesus. Iya lalu ngasuh orang mayuh duduk ba rumput. Nama reti jaku duduk? Be still. Jenuh. Awakka Tuhan bekereja. Amin. Jenuh kitai duduk. Lebuh bejaku pasal jenuh. Okey, legi ti nampung baca nya. Embun. Okay, aku dah malam uh, ngau PCC lalu uh, sida uh, bejak, uh, Pastor Sam jaku munyi tu, ia madah bekeni ke embun tumbuh. Bekeni ke embun nyadi embun, ya, embun pagi hari. Tang embun indah indah ba uh, Mazmur 121 kan mega madah ke pasal embun dari Bukit Hermon. Embun bejaku pasal pengidup tang lebuh belemati ke nya bekeni ke embun tumbuh, bekeni ke embun datai. Ya. Lebuh ribut kuat malam hari embun enda ulih datai. Maya keadaan nya mega mesti sunyi. Reti jaku nya mesti ribut mesti nadai. Ya, maya nya iklim iya mega mesti chelap malam. Ya, malam. Okey. Baru embun bisi datai. Amin. Enti kitai meda maya musim ujan bisi embun pagi, ni maya embun datai? Musim panas kan? Ya, musim panas dia. Lalu malam nya nadai ribut kabut. Ribut kabut. Lalu dani dini hari lebuh nadai ribut kabut, lebuh lebuh uh, uh, nadai ujan, dini hari, pagi hari kita meda embun datai. Embun datai. Embun jaku pasal pengidup. Tu bejaku ke pasal Be still before the Lord. Awak ke kitai tu jenuh. Sebut ke jaku jenuh. Ingal agi jenuh. Belajar jenuh ba mua Tuhan. Lebuh kitai belajar jenuh ba mua Tuhan, Tuhan bejaku enggau kitai. Amin. Tuhan bejaku enggau kitai. Lebuh enti kitai enda belajar jenuh, ya, enda belajar duduk, kiruh enggau utai bukai, bekeni ke Tuhan ulih bejaku enggau kitai. Elijah ti luar biasa, bekeni ke Tuhan bejaku enggau iya. Ada ke lebuh maya api datai, ada ke mayuh maya uh, uh, namanya earthquake, um, tanah tanyah berenyang datai. Enda, tang lebuh maya iya duduk be still. Duduk. Menyadi nama utai dipelajar kitai ditu. Indah ti ke dibacha kitai ba Matthew 14 tu. Jesus ngasuh sida iya duduk. Duduk ba rumput. Iya ngambi lima iti tuku ruti enggau dua iku ikan. Ngengkah ke lang engkadah ke langit, meri terima kasih ke ruti enggau ikan nya, mechah ke ruti nya, lalu nyua ke ruti nya ngagai sida murid, lalu sida nyadung ruti nya ngagai orang mayuh. Peratika phrase nya tadi. Iya ngasuh orang nya duduk. Udah orang nya duduk, baru Tuhan Jesus ulih bekereja. Sebut leka jaku, udah orang nya duduk, baru Tuhan Jesus ulih bekereja. Nama utai kereja Tuhan Jesus? Ngambi utai ke kemisi sida iya, lalu dinjuak ke ngagai Tuhan. Lalu disampi. Nama utai prinsip da peda kita dia? Nama utai ke kemisi kitai? Nyuak ke nya ngagai Tuhan. Nama utai kemisi ba nuan? Ka iya mimit. Ka iya disebut istilah jaku kitai Iban, keruping utai. Nyuak ngagai Tuhan. Tuhan ti luar biasa ngereja pengawa ajih. Amin. So nya kebuah leka jaku sebut ku pagi tu. Let us have a dream. Awak ke kitai bisi mimpi baru, juluk ati baru. Nyuak ke mimpi kitai nya, nyuak ke uh, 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 utai ti di, di, di benih ti ditanam ke Tuhan nya ngagai Tuhan. Lalu dia nuan deka meda nengah pengidup nuan, nuan orang ti biasa nyadi orang ti luar biasa. Amin. Nembiak mit ti megai. Nembiak mit ti megai berapa iko tukuk ruti tadi? Berapa iko ikan tadi? Ngambi dua iko ikan lima tukuk ruti nya. Dami dami ari Tuhan eh, dinyuak kia ngagai Tuhan Jesus. Nya ti ulih meri 5000 iko orang makai. Nama ti ba jari nuan? Nama ti udah dinyuak ke Tuhan? What is your dream in the kingdom? Amen. Nama kebuah aku tu nyebut kingdom? Ya, kerajaan Tuhan. Laban awak ke runding kitai enda dichemalka enggau perspektif ti bukai. Enda dichemalka ngagai nama-nama utai ti ulih menchemal kingdom, kerajaan Tuhan. Nemu jaku aku? Okey. Reti jaku nya anang ngasuh runding dunia tu menchemalka runding ti udah diberi Allah Taala. Nembiak Tuhan Jesus. Sida iya nemu. Lebuh meda orang nyengala balat mayuh nya. Easy way. Tuhan asuh sida nya pulai. That is easy way. Nya cara ti mudah. Tuhan aku kami enggai betanggungjawab asuh sida nya pulai. Tuhan kami enggai betanggungjawab asuh sida nya lari. Tang Tuhan udah mempertanggungjawabka 5000 iku nya ba jari sida iya. Plus indu, plus anak, kada enda tiga kali lipat nya dah. Amat enda? Enti tiga kali lipat berapa iku nya? Ya. Pelaba aku nyangka bisi bala apai indai enda ngemai siku anak, kada enda ngemai dua dah. Amat enda? Kada enda ngemai tiga dah. Amat enda? So kada enda lebih agi ari nya dah. Tang perati ke jaku tu. Nama utai ke udah dinyuak ke Tuhan ngagai nuan, anang ngasuh iya lari ari nuan. Laban Tuhan bisi juluk nengah pengidup nuan. Tang anang nuan nempuh iya. Jaku bahasa Malaysia, bepun ba manusiawi nuan. Ba pengering nuan. Never do that. Laban ti nuan ngema nya kediri, you become stress. Nuan ngasuh nuan stres. Enti iya kelalu balat stres, tusah amat nya. Kebuah iya tusah amat ka aku, gerija kitai tu kadang-kadang hari enam bisi orang kitu ka. Ya, lebuh orang nya kitu, nya ti ngasuh bala indu, bala kitai indu gechit takut. Ah, enda mau tai nya dah. Okey, enti enda nemu tanya ngagai bala full time ditu au. Nama utai. Okey. So, pamai udah datai ba tahap nya, nya amat amat susah amat nya. So, so reti ku aku tu anang ngasuh pengidup kitai stres. Belajar jenuh. Belajar relax. Belajar duduk enggau Tuhan Jesus. Amin. Tanggungjawab mayuh. Tanggungjawab nang amat mayuh. Baka enggau nembiak Tuhan Jesus berapa ribu tadi? Ha? Berapa ribu? 5000. Murid iya madah asuh nya pulai. Ha ha. Tuhan Jesus madah kita meri nya makai. Ya, kita. Erti jaku nya nya tanggungjawab kita. Nya kebuah Tuhan Jesus madah, kati kita rindu ke aku? Nganu Peter kan? Kati kita rindu ke aku tiga kali. Enti kita rindu ke aku, intu domba aku. Beri makai domba aku. Kemata ke domba aku. 5000 kali tiga. Ya, 15,000. Kada enda lebih agi. Intu nya. I have a dream. Aku bisi mimpi. Juluk ati. Anang ngasuh runding kitai tu baka diikat baka runding manuk kampung. Padah ngurus pia aku ukai manuk kampung. Ingal agi aku ukai manuk kampung. Aku baka burung menawa. Amen. So ketuai. Ketuai. Ketuai ruang bilik, ketuai pelayanan, ketuai dalam nama sita. Baik nya ke indu, baik nya ke laki. Okay. Dinga tu. Lebuh kitai betempuh enggau utai, sebut padang urang sepiak anang bekerendut jari. Nama istilah jaku kitai Iban bekerendut jari? Ha? Ha? Ngai kiruh kan? Eh, kapa nya enggau aksara sanau nya. ya. Eh, awak kena tanggungjawab aku. ya. Nama jaku Tuhan madah anang ngasuh nya lari ari nuan. Laban Tuhan udah meri ruang enggau peluang nengah nuan ari nuan baka ke debu, debu sebut jaku debu, from ashes come beauty. Ari debu nya datai nama pemanah utai nyadi. From nothing, ari iya ti nadai. From nothing become something. Ari utai ti nadai ngasuh utai nya bisi. Amen. Amen. Ngasuh utai nya bisi nyadi ba pengidup nuan. Tu utai ke disebut aku. Enti nembiak mit nya tadi, tu ngi aku aja tu meri indai aku udah mungkus ke nya ke aku. Ukai bungkus ku iya nama jaku kitai Iban? Tapau okey. Tapau okey tau ya uh, uh, bekal okey. Tu bekal aku aja tu. Bekal ti diberi indai aku. Nai nyadi aku nyalik meri nya ngagai orang. Ya kitai nadai ninga iya nyebut jaku nya betul enda? Tang kengka sebut leka jaku kengka ti bisi ba iya. Iya ngenjuk ke nya ngagai Tuhan. Kengka ti bisi ba nuan. Buah penemu ti bisi ba nuan lebuh nuan ngenjuk ke nya ngagai Tuhan. Tuhan nambah ke buah penemu nya ngagai pengidup nuan. Amin. Tiap iku kitai udah diberi Tuhan pemeri. Tang ti nuan nangkup pemeri nya, tang ti nuan nangkup lampu nya, Manah kena nama dah lampu nya. Nadai kan? Kitai dikesemak ke baka garam. Enti garam nya tabal, manah kena nama dah garam nya. Enti lampu nya di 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 ditangkup ditungkup ka, manah nama kena lampu nya dah. Nadai kan? Bekenya sekali-kali pengidup kitai, Tuhan udah meri kitai pemeri. Tuhan udah meri kitai pemeri. Ya. Ba ba uh, sempama ba leka jaku Tuhan, okey, Tuhan meri 100, meri 50, meri 10 kini, ya. Tang lebuh kitai taluk enggau semua pemeri nya, Dinga tu, lebuh kitai taluk ngena semua pemeri nya, Tuhan deka nambahka iya. Tang nama penyadi enggau enggau sepuluh nya, okay, tu paraphrase aku au. Okay, nama penyadi iya ngelin iya ngelalai ke iya, iya engkah ke pemeri nya ba baruh panggal iya kini. Lalu enda dikena, jaku Tuhan madah, kengka utai ke bisi ba iya, ke mimit nya diberi iya ngagai ke mayuh agi nyin, laban iya enda nemu mengendalikan pemeri iya. Lalu diberi ngagai ke mayuh nyin, laban maya ke mayuh nyin, iya nemu mengendalikan pemeri iya. So nama prinsip tu? Nama utai ke pelajar kita ditu? Mimit nama-nama utai ke diberi ba Tuhan ba jari nuan, kena nya. Anak mit nya tadi mesa niga tuko ruti dua iko ikan nya. Ulih nya ulih ulih enda nya meri 5000 iko orang. Indah deh suap tudah tuai siko aja udah habis nya lagi ni. Nya enda nyalah-nyalah jaku sema orang baka ujan titik ujan ba ba tasik besai. Nemu jaku titik ujan? Ya, titik ujan ba tasik besai. Kadang-kadang lebuh kitai meda, meda utai ti bansa nya, nama utai ulih dikereja aku? Aku ti sempama ke kita, oh baka titik ujan ba kitai meda mayuh enggau penanggul. No, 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 no. Anang ngembuan runding baka manuk kampung baka nya. Tang kitai ngembuan runding ti nyebut munyi tu. Tuhan ulih multiply. Tuhan ulih melipat ganda ka. Amin. Sebutlah ka jaku melipat ganda ka. Ya, pemeri tu dah diberi iya ngagai nuan. Lalu nama utai ti nyadi? Nuan empu diberekat, lalu tiap iku orang ti ngerimbai nuan, tiap iku orang ti di alai nuan mela, orang nya mega diberekat. Amin. Aku nalu nya baru nyebut nya baru. Nuan empu diberekat, lalu tiap iku orang ti endur nuan mela mega diberekat. Bekeni enda anak mit nya diberekat? Iya mata iya pelaba aku enti kitai meda iya tu nya tak melut kini mata dah. Apu ku iya. Ya. Bekal ti mimit tu ulih meri makai bapa ibu ribu orang tu. Wow. Ulih nuan nyebut ti munyi tu, indah utai ti dikereja nuan mimit nya ulih negu pengidup orang. Dalam pelayanan aku, aku enda berasai ke utai ti bansa tu. Sekali aku preaching ba Semanggang, ba Sri Aman. Aku preaching aku nitih baka tu mah okay, uh, mina uh, udah disedia preparation, utai disedia ke aku tang tuan nyebut no, change your topic. Ya, sebut tu. Now, lebuh aku preaching maya nya, aku enda nemu. Ya, siku indu terkena Tuhan diatu. Iya madah Sebut iya baka tu, Asuh Pastor Graham nya datai ngagai nuan, ngagai aku, ku iya madah. Asuh Pastor Graham nya datai ngagai aku, laban aku tu malu ke mua, awak ke bejambi ke aku lagi. Enti nya, nya mah nyadika confirmation nuan ngangauka aku. Pastor Saripah. Ditegu Tuhan maya nya. Siku da Pastor SIP. Ba maya kitai ti dikumbai kitai nama daya aku. Tuan ulih ngena pengidup nuan. Amen. Sebut jaku Tuhan ulih ngena pengidup nuan. Tuhan ulih ngena pengidup aku. Utai ti dipadang kitai mit, utai nya ulih besai. Wow. Ni nemu. Ba nual nuan ke preaching, ba nual nuan ke bekerja, ba nual nuan ke melayani nya. Kada enda bisi Paul kini dia. Kada enda bisi Billy Graham kini dia. Kada enda bisi sapa favourite uh, dek ya? Ya. The, the the great revival man. Rahab Bungke kini. Rahab Rahab Bungke kini. Okey, kada enda bisi wow, mayuh nal orang ti dikumbai kitai man of God, nembiak Allah Taala. Amen. Yes. So nya alai menyadi dalam Tuhan. Anang sekali ngasuh runding manuk kampung ngikat runding kitai. Padah ngurus pia, anang ngasuh runding manuk kampung ngikat runding aku. Amen. So awak ke runding aku. Sebut, awak ke runding aku baka runding burung menawa. Ulih terebai ke tinggi, nginang tinggi, meri pangka ti besai. Amen. Sebut jaku tu, belajar jaku English kitai au. I have a dream. Aku bisi juluk ati. Kitai bisi juluk ati. Amen. Gerija kitai bisi juluk ati. Ya, anang ngasai ke nempu kediri mela. Bisi 7000 iku orang udah disediaka. Amen. Udah ti ngembuan bisi ati. Ya, kitai percaya taun tu, ba musim tu, enda kebetulan kitai datai kitu pagi tu. Enda kebetulan kitai ninga mesej tu. Nyangka mesej tu nyebut, tu maya iya kitai baka nembiak mit nya ngenyuakka ngenyuakka nama tadi? Roti kitai. Ngenyuakka nama tadi? Ikan kitai. Tu maya iya. This is the time. Sebut tu maya iya. Aku ngenyuakka roti aku. Ikan aku. Reti jaku nya nama utai ke dikemisi kitai. Pemeri ti udah diberi Tuhan ngagai kitai. Benih ti udah diberi Tuhan ngagai kitai. Kena nya. Kena nya. Nyuak ke nya ngagai Tuhan. Sebut ke jaku nyuak ke nya ngagai Tuhan. Lalu nuan deka meda utai ti luar biasa nyadi. Mujizat nyadi ba pengidup nuan. Mujizat nyadi lebuh nuan ngasaika diri empu, Apalah daya aku? Apalah daya aku? Kan? Enti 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 orang mayuh nya nyebut ya baka murid Jesus asuh orang nya pulai nadai iya tadi. Enti baka nembiak mit tadi, okey, apa dah daya berapa iku tu tuku ruti tu berapa iku ikan tu ulih meri orang nyin mina baka setitik ai ba tasik besai. Anang nyebut apa daya. Ya, atau ke kita nyebut nama mah utai tulih kerja aku. Aku nadai pemeri ga. Aku nadai pemandai ga. Aku nadai pemisi ga. Anang merening nya. Padah ngurus pia nadai jaku nya. Ingal agi nadai jaku nya. Okey. Tang nama utai ke udah diberi Tuhan ngagai nuan, nyuak ke nya ngagai Tuhan. Nyuak ke nya ngagai Tuhan. Reti jaku jaku ngenyuak nya ngagai Tuhan, serahlah ke pengidup diri dikena iya. Padah ngurus pia anang bepeluk jari. Serah ke pengidup diri empu kena iya. Baru kitai meda mujizat nyadi. Amen. Amen. Haleluya. Ba gerija kitai tu mayuh ya mayuh pelayanan. Madah ngagai pastor, pastor aku ka enggau kita, puji Tuhan. Nama utai ulih dikereja aku, puji Tuhan. Oh gaga ati Pastor Andy lagi, gaga ati Pastor Philip lagi, senapa lagi uh, senyuman Olivia, Pastor Olivia dah. Nah ya, ya nyebut wow kaki tangan tu diberi Tuhan mayuh kaki enggau tangan. Jari enggau kaki. Mata mega diberi, pening mega diberi. Haleluya. Mulut mega diberi. Haleluya. Aku arapka kita nemu-nemu semua istilah tu. Ya. Tang enti persepsi kitai baka murid Jesus, anjung sida nya pulai dah. Kami tu nadai daya meri sida nya makai. Oh, oh, nama utai nyadi dah? Zero. Nama utai ka mukjizat dah? Tuhan udah meri ruang enggau peluang. Ilik. Jaku tambi ilik nya. Okey. Nadai utai nyadi. Okey. Nadai utai ti nyadi. Tang lebuh kitai nyebut, Tuhan aku ngenjuk ke piring tu ngagai Nuan. Aku ngenjuk ke pemeri tu ngagai Nuan. Nuan ti biasa nyadi orang ti luar biasa. Nembiak mit ti biasa semina meri mai nama tadi bekal aja nyadi anak mit ti luar biasa. Dalam runding aku anak mit tu ok kitai enda nemu mansik nyangka satu hari ila mansik dini enggau tunga tuju lebuh anak mit tu udah besai tuai. Tang dalam runding aku anak mit tu iya nya nyadi anak ti dikena Allah Taala enggau luar biasa. Laban iya udah meda mujizat ti luar biasa nyadi ba pengidup iya. Kati Tuhan aku nanya kitai, kati Tuhan ulih ngereja ngena pengidup kitai? Aku nanya baru, kati Tuhan ulih ngena pengidup kitai? Amen. Tuhan sebaka lebuh maya nya, maya tu enggau belama-lama iya. Amen. Tuhan kitai enda kala berubah. Tuhan kitai enda kala berubah. Tuhan kitai sama kemari, sama sehari tu, enggau sama belama-lama-lama iya. Prinsip ti dikena Tuhan mega sebaka kemari, sehari tu enggau belama-lama iya. Prinsip kitai ngenyuk kediri empu. Prinsip kitai ti nyebut aku bisi juluk ati. Amen. Juluk ati ti begulai enggau Tuhan. Haleluya. Ti ngembuan bisi kaul enggau Tuhan. Nya ti ngasuh kitai rindu nama utai ke dikerindu Tuhan. Benci nama utai ke dibenci oleh Tuhan. Ngereja nama utai ke dikereja oleh Tuhan. That is who we are. Aram kitai bediri. Haleluya. Terima kasih Jesus. Terima kasih Tuhan. Tuhan awak ke kami. Nang amat Jesus. Kadang-kadang lebuh kami meda dari empu. Lebuh kami meda ngau tanggungjawab utai ke betempuh ngau kami. Asai ke baka murid Jesus. Tuhan asuh sida nya pulai. Tang nuan udah meri tanggungjawab nya ngagai kami. Tang nuan udah meri pengawa nya ngagai nembiak nuan. Jesus sampi kami awak ke kami baka anak mit. Bekal tu dah diberi nuan ngagai kami. Benih tu dah diberi nuan ngagai kami. Kami ngenyuak ke nya ngagai nuan. Pengidup tu dah diberi nuan ngagai kami. Pengerai, pengerai tu dah diberi nuan ngagai kami. Kami deka ngena pengerai nya. Kami ngena pemeri nya. Kami ngena deka ngena pemandai nya. Kami deka ngena kebolehan nya. Kami deka ngena nya Tuhan. Anang ngasuh kami bekerendut jari. Anang ngasuh kami ngawak ke utai. Tang asuh kami betanggungjawab. Asuh kami betanggungjawab baka nembiak mit nya. Tu ya Tuhan, tu pengidup aku. Kena pengidup aku. Tu pemeri aku Tuhan, kena pemeri aku. Lalu dia nuan deka ngasaika mukjizat nyadi ba pengidup nuan. Nuan deka ngasaika mukjizat nyadi. You will experience miracle the moment you surrender that to the Lord. Never, never hold that, handle that, shoulder that on your own. Jesus terima kasih ke pemanah nuan. Berkat kami Tuhan. Berkat leka jaku nuan pagi tu Jesus. Awak ke leka jaku nuan nya Tuhan. Oh awak ke leka jaku nuan Jesus nya ngisak runding kami, pengidup kami lalu ngasuh kami nyebut tu aku Tuhan kena aku. Oh Jesus awak ke urapan ti baru datai. Ba musim ti baru tu Tuhan, awak ke urapan ti baru datai. Urapan ti baru datai dalam nama Tuhan Jesus. Urapan ti baru datai. Haleluya. Haleluya. Dalam nama Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan. Hidupku menggenapi firman-Mu. Tanda mujizat sertai tiap langkahku. Kau bersamaku di dalamku, jadi bukti kebesaran-Mu. Dalam hadirat Tuhan. Lalu kita nyebut Kita nyebut Tuhan tu pengidup aku. Aku ka ngenjuk ke pengidup diri. Baka anak mit nya tadi. Ngagai bala kitai ti ngasai ditegup Tuhan, aku ka besampi ke kitai awak ke kitai ngedaka jari kitai dua iti. Tuhan Jesus aku besampi ke aku besampi ke nuan meda tiap iku bala anak nuan Tuhan. Nuan meda tiap iku bala anak nuan rindu di oh baka nembiak mit da kena nuan Tuhan Jesus ngenjuk ke pengidup diri ngenjuk ke pemeri tu dah diberi nuan. Sampi aku nuan mengurapi sida ya Tuhan Jesus. Awak ke sida ya Tuhan. Oh nak oh awak ke sida ya baka burung baka burung menawal Tuhan terbai tinggi dalam dalam nama Jesus. Lalu pengidup sida iya deka ngasaika mujizat ti luar biasa Tuhan. Oh pemeri tu dah diberi nuan ngagai sida iya. Oh nama-nama tu dah diberi nuan ngagai sida iya deka belipat ganda. Oh deka belipat ganda. Deka meri pangka ti besai. Pengidup sida iya enda sama agi Tuhan. Pengidup sida iya enda sama agi dalam nama Tuhan Jesus. Endang amat Tuhan. They were turned from ashes into beauty. Ari ari debu, ari debu nyadi utai ke badas Tuhan. Sida iya ngasaika pengidup terempu asai ke baka debu, direnyuh laban keadaan. Yes Lord, never allow that happen to Lord. Never allow that. But I pray that from that ashes their life turn into beauty. Awak ke ari debu pengidup sida iya nyadi yes utai ti paling manah. Oh dikena nuan Tuhan Jesus. Hallelujah. Yes, sida mega asai ke nempu kusung. Zero, but through them as they commit themselves to the Lord, they become hero in you, O Lord. Tuhan dah berkerak berkat hidup sida ya. Berkat hidup sida ya. Sida ti luar biasa. Ba musim baru. Ba musim baru. Kami ngasai ke utai ti luar biasa nyadi. Ba musim baru tu, kami ngasai ke utai ti luar biasa nyadi. Mujizat, mujizat, Mujizat deka nyadi. Haleluya! Yes! Haleluya! Iya ti sakit digerai ku ulih nuan. Iya ti nadai pengadang diberi nuan pengadang. Iya ti nadai juluk ati nuan meri sida iya juluk ati. Oh, haleluya! Mujizat pagi tu Tuhan. Mujizat, Lord. Haleluya. Oh, haleluya. Urapan baru. Urapan baru. Urapan Roh Kudus. Urapan baru Lord. Oh haleluya. Urapan baru datai pagi tu. Yes, urapan baru datai pagi tu. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus, thank you Lord. Amen, amen, amen. Haleluya. Terima kasih Jesus. Urapan baru terjadi di tempat ini. Allah hancurkan setiap belenggu dosa. Sorak kemenangan terdengar di tempat ini. Di sini ada urapan baru. Amen, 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 amen. Urapan baru terjadi di tempat ini. Allah hancurkan setiap belenggu dosa. Sorak kemenangan terdengar di tempat ini. Di sini ada urapan baru. Amen. Sorak kemenangan terdengar di tempat ini Tuhan. Sorak kemenangan, panjung pemenang, panjung pemenang deka didinga ba endur tu Tuhan Jesus. Pandu panjung pemenang Tuhan. Oh, panjung kesaksian. Panjung kesaksian. Panjung pemenang Tuhan Jesus. Deka didinga ba endur tu Tuhan Jesus. Lalu ba minggu-minggu ti bukai, bulan-bulan ti bukai kami ninga panjung kesaksian nya, panjung pemenang nya, panjung kebebasan nya. Oh yes, panjung pengerai nya, panjung mujizat nya. Oh nyata nyadi Tuhan. Jesus. Terima kasih. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. The spirit of heaviness will go dalam nama Tuhan Jesus. Lalu roh kemenangan deka datai. Panjung pemenang deka datai. Panjung pemenang. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Amen. Amen. Saya speak aku awak ke kita. Yes, ini ini a victory song. Lagu kemenangan. Amen. Lagu kemenangan. Kita menang dalam Tuhan. Amen. Haleluya. Kita ngesai ke semua utai daging ikat. Kita menang. Kita menang dalam Tuhan. Haleluya. Oh, haleluya. Lebih dari pemenang dalam semua perkara. Tani alahkan dengan kuasa darahnya. Enti Tuhan ngari ke kita, siapa ulih melawan? Kita lebih ari pemenang, lebih ari pemenang. Lebih ari pemenang dalam semua perlawan. Sitan dari alahkan dengan kuasa darahnya. Enti Tuhan ngari ke kita, siapa ulih melawan? Kita lebih ari pemenang. Haleluya, haleluya. Angkat kita bayar, Jesus Raja semua raja. Haleluya. Anak angkat jaya, kita lebih lebih ari pemenang. Haleluya. Lebih ari pemenang dalam semua perlawan. Setan dari alahkan dengan kuasa darahnya. Enti Tuhan ngari ke kita, siapa ulih melawan? Kita lebih ari pemenang. Haleluya. Angkat kita kaya, Jesus Raja semua raja. Haleluya. Anak angkat jaya, kita lebih lebih ari pemenang. Kita lebih lebih ari pemenang. Kita lebih lebih ari pemenang. Haleluya. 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 Terima kasih Tuhan. Aman. Kita lebih ari pemenang. Lebih ari orang ti menang. Laban semua kuasa di atas dunia. Ba dunia tu ngau baru dunia. Ba kaki Jesus maka. Terima kasih Tuhan. Laban anda meri pemenang ngagai kami. Ngalah ke semua musuh kami. Ngalah ke semua penakut kami. Ngalah ke semua pengirau kami. Ngalah ke semua penyakit kami. Jesus sudah meri pemenang ngagai kami. Ngalah ke semua penanggul. Oh kami. Terima kasih Tuhan. Lalu bawa tu maka kami nyindia kati kami. Baka anak miat tu tadi. Tuhan. Timai dua ikut roti. Oh, dua tuku ikan. Ngau lima tuku roti. Diserah, dijual jadi piring tu baru nuan kaya Lalu Tuhan, nuan ngeremai, nuan ngemesai, nuan ngelekai ke semua utai ke dinyuak kami ngagai nuan pagi tu. Terima kasih. Berkat semua jari ti meri. Oh, berkat tidak tayar di serga. Laban nyak me piring ti dijuak kami ngagai perintah nuan. Guna kena ngemesai ke perintah nuan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Mayu utai dah disedia ke nuan. Mayu tulung udah diberi nuan. Oh, mayu pengasihan nuan dah diasai ke nuan ngagai kami. Nyalai kami terima kasih. Lalu tu piring terima kasih kami. ngagai nuan pagi tu. Terima kasih Tuhan. Oh, kita deka ngenjuk peria pemeri. Nah, kita tu ngolah online. Kita nyendia ke akaun. Oh, Tuhan kerja ba skrinnya. Lalu kita tak meri transfer oh, duitnya online ngagai akaun gereja. Terima kasih Tuhan. Puji ke nama Tuhan. Haleluya. Yes. Kita tak meri, lalu kita tak berlagu nyembah Tuhan. Haleluya. Lalu hari kita akan meri itu, kita akan berbaris di belakang dia dan nyak. Ah, tahu dia pemeri kita. Ah, dijuk kita ngagai. Ah, bisi asya nulung kita lagi. Ah, meri. Haleluya. Haleluya. Ah, sementara kita nya tadi mansang meri kita meri dalam lagu puji ngau sembah kita.